بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, машкӀидалда аскӀор лъурал бочкабазда жаниб бугеб хинги, гьединго парччабазда жаниб бугеб хинги щибизе абун вакъфу гьабураб хьачӀунани, гьехие кьураб жаваб ТӀамбадави абулев гӀалимчияс, гьеб нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, вакъфу гьабулев чияс жинца лъураб шарт тӀаса-масаго тананани, баян гьабичӀонанани, гьехьулъ нахъ рихьинин абун, гӀадаталда гьесул заманалда жиб гӀадат бихьараб, гьеб гӀадат букӀиналъе гӀоло гьес лъолеб шартӀалъул бакӀалда, цинги гӀадат бихьун гьечӀонани, вакъфу гьабулел чагӀазул нияталде цӀикӀкӀун гӀагараб жоялде нахъе рихьинин абун. Гьединго нехеца цӀалана гӀалимзабазул цояс бахӀс гьабунин абун, хӀарамаб бугин абун, хӀацӀуялда рехьараб тузеги, гьединго чурухьи чуризеги, машкӀидалда жаниб бугеб хин жаниб бугеб жоялда жаниб кигӀан гӀемераб гьеб хин бугонанигицин. Гьединго ТӀамбадави абулев гӀалимчиясе цӀеханин абун, бочкабаздасанги, гьединго кувшиназдасанги, машкӀидазда аскӀоб жал лъун ругел, гьелда жаниб хинги бугеб гьеб щиб абизе абун, вакъфу гьабурал рукӀин хьачӀел гьекъезейищ, яги каки чуризейищ, яги тӀадаб, яги суннатаб черх чуризейищ, яги нажасаб жо чуризейищ абун, цинги гьес жаваб гьабунин абун нехеца цӀалана, цо гӀаламаталъ тӀоритӀел гьабунанани гъол, кувшиназда жаниб бугеб хин, гьединго дол бочкабазда жаниб бугеб хин жиб лъураб букӀиналде, гӀаммаб куцалда гӀадамаз пайда босиялъе лъураб букӀиналде тӀоритӀел гьабунани, рехсарабщинаб жо гьабизе бегьулин абун, ай гьекъезеги, нажасаб жо чуризеги, фаризаяб черх чуризеги, гьел горел цогидал жал гьаризеги гъоб хьедалъун гьабизе бегьулин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: ومثال القرينة جريان الناس على تعميم الانتفاع من غير نكير من فقيه وغيره. Нехеца цӀалана гьабсагӀатги, цо гӀаламаталъ тӀоритӀел гьабунанийин абун, гъол кувшиназда жаниб бугеб хин, гьединго гъол бочкабазда жаниб бугеб хинги жиб лъураб букӀиналде, общий куцалда гӀадамаз пайда босиялъе, гьеб мехалъ рехсарабщинаб жо гьабизе бегьулин абун, гъоб гӀаламат букӀиналъе мисал бугила, гӀадамал жал ийин, дол бочкабазда жаниб бугеб хьедалъунги, гьединго гъол кувшиназда жаниб бугеб хьедалъунги общий куцалда пайда босиялде. Ай, гӀалимчияс, гьединго гьев горев цогидав чияс гъозде инкарги гьабичӀогун, данде чӀейги гьабичӀогун, гӀадамал ийин бугила общий куцалда гъоб хьедалъун пайда босиялде. Гьеб бугила мисал доб гӀаламат гъолде тӀоритӀел гьабулеб букӀиналъе, ай, общий куцалда пайда босизе лъураб гъоб хин букӀиналде тӀоритӀел гьабулеб гӀаламаталъе мисал гьеб бугила. ГӀалимчияс яги гьев горев цогидав чияс щибниги инкар, данде чӀейги гьабичӀогун, гӀадамал ийин бугила общий куцалда доб хьедалъун пайда босиялде. إذ الظاهر من عدم النكير أنهم أقدموا على تعميم الانتفاع بالماء بغسل وشرب ووضوء وغسل نجاسة. Щегорехьейила, загьир, ай баянаб жо букӀиналъе гӀолойила, дов гӀалимчияс гъол гӀадамазде инкар гьабунгутӀиялдалъун, данде чӀей гьабунгутӀиялдалъун, дол вакъфу гьабулел чагӀи жал рази ругила, гӀадамаца общий куцалда гъоб машкӀидалда аскӀор ругел кувшиназда жаниб бугеб хьедалъунги, Гьединго бочкабазда жаниб бугеб хьедалъунги общий куцалда пайда босизе гӀадамазда гъол вакъфу гьабулел чагӀи рази рукӀин, гьеб баянаб жо бугила гӀалимзабаца гъолде инкар гьабунгутӀиялдалъун. Гъоб хьедалъун черх чурун букӀа, яги хине къон букӀа, яги каки чурун букӀа, яги нажасаб жо чурун букӀа, гьединан общий куцалда пайда босиялда рази рукӀин бугила баянаб жо гӀалимзабаца гъол гӀадамазе гъодинан общий куцалда гъоб хьедалъун пайда босиялда инкар, дандечӀей гьабунгутӀиялдалъун. فمثل هذا إيقاع يقال بالجواز. Гьалда рехьараб бугела жиб кколеб, жиб бегьулинги абулеб. Ай, гъодинан гӀалимчияс инкар гьабулеб гьечӀонани, общий куцалда гӀадамаца гъол машкӀидалда аскӀор лъурал кувшиназда жаниб бугеб хьедалъунги, гьединго гъол бочкабазда жаниб бугеб хьедалъунги пайда босиялдалъун гӀалимзабаца инкар гьабунгутӀи, гьеб бугела жиб кколеб жо, жиб бегьизеги бегьулин абулеб жо бугела гьеб. وقال إن فتوى العلامة عبد الله بامخرمة يوافق ما ذكره، انتهى. Гьединго дов жинда гӀемер жо лъалев, ТӀамбадавийив абулев гӀалимчияс абунила, жинда гӀемер жо лъалев Бахрамат ГӀабдуллагь абулев гӀалимчияс кьурал хӀукмуялъ рекъенлъи гьабулела жинца рехсараб жоялдейин абулеб буго дов ТӀамбадавий абулев гӀалимчияс. Ай, общий куцалда гӀадамаз пайда босулеб бугонани, гӀалимчияс инкарги гьабичӀогун, доб хьедалъун пайда босулеб бугонани, гьеб мехалъ гьеб бегьулин абун, гъодинан нехеца рехсараб жо гьабизе, гъол машкӀидалда аскӀор ругел кувшиназда жаниб бугеб хьедалъунги, гьединго гъол бочкабазда жаниб бугеб хьедалъунги, черх чуриялдалъун букӀа, гьекъеялдалъун букӀа, нажасаб жо чуриялдалъун букӀа, гьединан пайда босизе бегьулин абун, ГӀабдуллагь Бамахрамат абулев гӀалимчияс кьураб хӀукмуялъ жинца рехсараб жоялдехун рекъенлъи гьабулела лъугӀанин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, дов жинда гӀемер жо лъалев ТӀамбадавийив абулев гӀалимчияс кьураб хӀукму. قال القفال وتبعوه: ويجوز شرط رهن من مستعير كتاب وقف يأخذه الناظر منه ليحمله على رده. Къаффал абулев гӀалимчияс абунила, гьев Къаффал абулев гӀалимчиясда гӀалимзабиги нахъе рихьанила, гьес абулеб буго, вакъфу абун тӀехь кьунанани цо чияс, гьеб вакъфу абураб тӀехь хӀалтӀизабизе, цӀализе босулев чиясе шартӀ абизе бегьулин абун, дуца гьеб босулеб мехалъ хӀалтӀизабизе гъоркьалие щиб букӀаниги жо лъейин абун, гъоб гъоркьалие лъолеб жо босизе букӀине, гъов тӀехьалъухъ балагъалагъулев чияс гъосухъа гъоб босизе букӀине. Ай гъов тӀехь хӀалтӀизабизе босулев чиясухъа, доб тӀехьалда тӀад вакъфу жиб гьабураб долъухъ балагьулев чияс гъоб гъоркьалие лъолеб жо досухъа босизе букӀине. Цинги гъоб тӀехь вакъфу гьабураб жинца хӀалтӀизабизе босарав чияс гъодинан гъоркьалие жо лъураб мехалъ, гъолъ гъов вачине вукӀине, гъоб жинца хӀалтӀизабизе босараб гъоб вакъфу гьабураб тӀехь нахъе буссинабиялде. Гьединан шартӀ абизе бегьулела игӀарахъе, ай хӀалтӀизабизе босулев чиясе, дуца гъоркьалие жо лъейин абун, гьединан шартӀ абизе бегьулела гъоб тӀехь вакъфу гьабулев чияс. وألحق به شرط ضامن. Нехеца абуна, вакъфу гьабураб тӀехь игӀарахъе хӀалтӀизабизе босулев чиясе шартӀ абизе бегьулин абун, дуца гьеб хӀалтӀизабизе босарабгӀан заманаялъ гъоркьалие жо лъейин абун, гьелеб гъоркьалие жо лъейин абун шартӀ абизе бегьиялда нахъе регӀизабунила, гъоб вакъфу гьабураб тӀехь хвананани бецӀизе абун гьединан шартӀ абизеги бегьулила. Гъоб тӀехь вакъфу гьабулев чияс шартӀ лъезе бегьулила, дов игӀарахъе гъоб тӀехь хӀалтӀизабизе босулев чияс гьеб тӀехь хвананани, дуца вихьизавейин абун, гьеб тӀехь бецӀизе чи. Гьединан шартӀ лъезе бегьулел, гьеб шартӀ лъейги нахъе регӀизабунила долда. وأفتى بعضهم في الوقف على النبي صلى الله عليه وسلم أو النذر له بأنه يصرف لمصالح حجرته الشريفة فقط. ГӀалимзабазул цояс хӀукму кьунила, аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе абун, цо чияс цо жо вакъфу абунанани, яги аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе, кьезе дица гьаб жо тӀаде босанайин абун, назру абунанани, гьеб жо буссине абулин абун, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, хирияб хӀужра-рукъалъул маслахӀаталдейин абун, гӀалимзабазул цояс хӀукму кьунила. Ай дица, мисалалъе босун, цо жо вакъфу абунани, аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе, кьезе абун, яги аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе, кьезе абун дица цо жо тӀаде босанани, гьеб жо буссинабулин абун, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, хирияб хӀужра-рукъалъул маслахӀатазде, أو على أهل بلد أعطي مقيم بها أو غائب منها لحاجة غيبة لا تقطع نسبته إليها عرفا. Яги цо чияс цо жо вакъфу абунани, гьаб шагьаралда ругеб агьлуялъе дица гьаб жо вакъфу абунайин абун, гьеб мехалъ гьагъаб кьолела гьеб шагьаралда чӀун ругел чагӀазе. Яги гьеб шагьаралдаса рикӀкӀад арав чиясе кьолела гъов, хӀажаталъе гӀоло жив рикӀкӀадгӀан арав. Гьеб куцалда гъов рикӀкӀадгӀан ун ватанани, гъодинан рикӀкӀад иналдалъун гъов гъоб шагьаралде гӀунтӀизави гӀадаталда къотӀун кколареб куцалда. Ай, гъов гъоб шагьаралда боцӀиги къайиги тун, просто хӀажат тӀобазе сафар абун ана. Гьеб мехалъ гъов гъоб рикӀкӀад иналдалъун гъоб шагьаралде гӀунтӀизавиялдаса къотӀун ккезавуларил. Гьединан рикӀкӀад ананани гьесиеги гъоб кьолела вакъфу абун кьураб жо, гьединго гъоб шагьаралда чӀарав чиясеги кьолела. Ай, дица гьаб жо вакъфу абуна гьаб шагьаралъул агьлуялъейин абун, абунахъа, гьединан гьенив чӀарав чиясеги кьолела, гьединго гьеб шагьаралдаса рикӀкӀадгӀан арав чиясеги кьолела, хӀажаталъе гӀоло жив рикӀкӀадгӀан арав. Гьеб куцалде гъов рикӀкӀадгӀан ун ватанани, гъодинан рикӀкӀадгӀан иналдалъун гъов гъоб шагьаралде гӀунтӀизави гӀадаталда къотӀун ккезабулареб куцалда. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца вакъфу абураб жо цӀунизе, Аллагьас нехее кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.